Tus no tus kuv tua, tus no tus ib tug uncle tua nyuam qhuav no, ces nyuam qhuav peb nyuam qhuav coj los mus txog phais kiag tag nrho muab ntxeev no kom es cov ntshav ntws kom tas thiab nws tej kua ntsis ntws kom tas tus mos lwj twb qab na. Peb tug no, ces ob tug phaw tag kis no na, thiab hmo ntuj no tseem tua tau ib tug ntxiv thiab na. Tus no tus phaw loj loj no, tus no tus phaw yim ces, tiam sis cov phaw no mas lam yim ces no xwb, siv lub cev loj heev. Cov no, cov phaw nyob sab Minnesota thiab sab qaum teb Wisconsin, ib nrab teb ntawm Wisconsin thiab Minnesota na. Cov no cov muaj nyob rau cov zos muaj qoob loo na, muaj pob kws, lawv cog taum thiab muaj ntawd na. Cov phaw no twb loj loj na. Cov phaw no mas koj tua tau mas caj dab ntug ntoo no thiab, lub cev loj loj siab siab zoo zoo nkaus tus auj, loj tiag tiag koj pom. Cov no ces koj tua tau ces lub caj dab loj npaum no, caj dab ntug ntoo no xwb, loj faib no. Cov no tib co mos lwj loj xwb. Ces hmo no peb mus zov ces los tus yim ces na, los ntau tus tiam sis peb tsis tua rau qhov tias peb tias yuav tsum yog yim ces rau saud na. Yim ces rau saud thiaj tua, los cov rau ces tiam sis lub cev loj loj li cov no, cov dub, los ntau tus tiam sis peb tsis tua rau qhov tias tag kis yuav tseev yam tas thiab. Tag kis Sunday yuav mus tsev na. Ob tug uncle nkawd mas nkawd tseem nyob ib vij tua ntxiv, ces nkawd tseem tua na. Ces peb cov no ces nej saib caj dab ntug ntoo, caj dab loj cov no, cov phaw no xwb. Cov no nyob lub, kuv mus dhau kiag qaum teb Minnesota thiab qaum teb Wisconsin no ces cov mos lwj no nws tsis muaj qoob loo noj na, ces nws muaj txiv qhib noj xwb ces cov mos lwj tsis loj thiab mos lwj tsis tsw phem thiab mos lwj tsis qab na, mos lwj tsis qab thiab mos lwj tsis tsw phem thiab mos lwj tsis loj npaum no na. Ho cov nram no no ces lawv muaj ntau yam noj, lawv muaj li pob kws, taum rau qhov neeg cog, ces lawv ho noj txiv qhib thiab, lawv ho nrhiav tau noj zaub, zaub nyuj. Lawv, peb nyob rau sab ua qoob loo tau no ces lawv cog zaub nyuj na, zaub nyuj thiab lawv cog nyom pub tsiaj ces nws los mus noj na. Ces nws thiaj loj loj na, lawv noj cov no mas koj xav tua tiag mas yog koj muaj av koj cog ib thaj teb, nws muaj cov, ib thaj av kom koj muaj cog ib qho me av kom nws muaj cov zaub nyuj na mas hmo ntuj mas lawv tawm noj zaub nyuj thiab. Cov zaub nyuj, pub pub nyuj na, thaum ntev ces lawv muab txiav coj muab ua coj pub nyuj na. Es cov nyuj rog, cov zaub nyuj rog kis os, cov zaub nyuj ntawd lawv muag kim tshaj plaws na. Tus muaj nyuj twg yeej paub kawg, cov farmer na, cov yug yug cov muaj nyuj na, cov zaub nyuj mas cov me aiv ntsuab ntsuab, lub caij no los ntsuab ntsuab mas, mos lwj mas ib pliag lawv mas lawv hmo ntuj lawv tawm los noj coob ces kaj ntug kiag xwb ces lawv rov qab tsov qab rau tom hav zoov lawm. Ho yuav luag thaum tsaus ntuj, yuav luag tsaus ntuj mas lawv twb npaj nyob tom qhov fab fab tom hav zoov tos. Tsaus ntuj kiag xwb ces lawv sib tw los mus noj tom qhov teb zaub nyuj lawm na. Ces thiab lawv los noj pob kws thiab lawv noj taum na. Ces cov no peb thiaj cov mos lwj no twb loj loj na. Xav kom tua tau cov, muaj cov 12, 14, 16 ceg thiab muaj cov 18 thiab tiam sis cov ntawd ntse na, cov ntawd nws, cov ntawd ntse thiab cov ntawd mas koj tsum tau mus deb heev na mus tua nws. Cov no no ces cov yeej 10 ceg thiab 12 ceg. Ces xav tua cov loj tshaj ntawd tiam sis thaum tua tau laj cab cov 12 ceg, cov 16, 14 ntawd laj cab. Cov no xwb peb twb cab tas li. Ho maum mas coob heev na, peb tsis tua na lub caij no, peb tua phaw xwb. Maum mas los coob heev, peb tsis los tua peb tug maum no los mus noj nqaij rau qhov maum cov nqaij tsis tawv npaum tus phaw na. Tsis tawv npaum thiab cov no, cov nqaij no nws qab qab cov, koj tua mos lwj rau cov zos, cov chaw nws muaj qoob loo thiab nws noj cov qoob loo thiab noj txiv qhib no ces cov mos lwj no ces noj tej qoob loo li zaub nyuj lauj, taum lauj, pob kws lauj thiab no ces lawv cog taum thiab no ces cov nyuj, cov mos lwj no nws qab txawv na, nws qab qab li nyuj na. Koj coj los dai kiag no ib hmos ob hmos tag kis xwb ces Koj kom ntshav si tas tsis ntawd peb tau muab ntxeev no na. Ntxeev no mas koj tsum ntxeev no mas, tam sim no huab cua no no na, ntawm peb no xwb ces twb yog 30 degree os. Ces lawv txoj cai nyob teb chaws Amelikas no mas koj xav kom koj tej tsiaj koj tua noj li cas, koj xav kom zoo mas koj tsum tau muab tso li 30, koj tsum tau muab tso li 30 degree, koj tsum muab dai li no li ib hnub los ob hnub mas tseev tus mos lwj tawv lawm, laus lawm, tiam sis nqaij phom kiag, nqaij xoob kiag, nqaij phom noj qab heev na, nws tsis tsw phem thiab nws qab heev na. Cov nqaij cia li muag muag na. Tom tab laj Amelikas los cov nyuj lawv tua tau lawv muab dai no li ib vij nkaus li ces lawv tso hauv lub khuv lawm txias txias no. Ho peb Minnesota no ces nws yeej tam sim no no ces txias heev na, tam sim no kuv nyob nraum no ces 30 degree xwb. Ces hnub no hnub Sunday ces tag kis ces hnub no hnub Saturday night ces tag kis ces npaj rov qab mus tsev. Hnub no tuaj tua phawj ces next week mam rov qab tuaj tua rau. Ces npaj mus tsev, tag kis muab cov mos lwj no tseev kom tag ces Sunday ces npaj mus tsev ces mus ntim tub yees tiag xwb ces xyoo no.